Korkanthi constituency angkang along BJP review meeting kapaman pon. Lakha 14 Korkanthi constituency BJP Mondol Committee ahin pen patirpi ponsi Vosik niphai 13 arni Samelangso Sports Complex Auditorium Hall along review meeting kapaman pon abirta nelitum pherangke pen birta nangpale pon. Labangso review meeting amei along Korkanthi constituency Mondol Committee meiphu Doloi Ingti pensi mei chari pon. Lasonsi Korkanthi angkang kedo a polling president secretary pen chinglok kedo-an BJP asong along klembangphu bangphi atum pen chingki chethan ponsi non kevangjilang apor ahut ansose jakong pangtang pon thuji aphan pura chingki chethan ponsi kedamtang apor ahut keklem kedam kechok kechokche along chepakeng ponji aphan chingki chethan pon. Bangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Chairman Raju Tisso anparta adi sangho atum chetongdun. Constituency along chu kedamtang 6 ST parliamentary constituency laso election ahut koso polling station si ko-an ma kelong kelongle lapen kechok kechokche laso kachepakengji aphansi nelitum pini dak abangke election krungsai amei kachibi. Laso ateng pen, laso amei ateng pen nelitum dak penan dak assessment lo, kevangji arni an ke kechok kechokche an chepakenglo. Lasi kemenei aphan party kosonsi kangdang ponji ma, kosonsi rong asor aphan hokpet alam kelongji ma, laso kethan damji aphan ta laso nelitum chingvai chingsailo. Lapen nelitum non abangke joint parliamentary meeting ingnipo, laso ateng arong tin kedamji aphansi nelitum decision enpo, jate government pen kelong a-scheme kedo-an rong le ma lele ma, lapen akaprek kaprek asai angdeng rong along ko-an ma kele nangji kelele ma lahai aputhak kame vaidat barsa pen chini. Lapen penang a-section atum amethang political ale kelongji aphan jongjung amethang kabonai alam, amethang kapinchat tap alam aputhak rat aphan pachubai alam vaidat barsa pen kapachini aphan arong tin dam pen rong asar ahem chingvai chingsaipo. Haladak arong asar amekar kedo-an, ariso ejang kedo-an atum pen chingvai chingsaipo. Interaction program kacharju krungsai amei rong asar aphan manpeng pi pen nelitum kechok kechokche an dam he budi sore pen chenglok. Lapen nelitum keklem nangji kopi pima laso asai angdeng dam he alangtum aphan ta pachinipo. Lapen ke election vanglo pulote amethang election kachepahaiji aphan, jongjung ale kelongji aphan rat aphan kethan tap kethan pru Sixth Schedule amen pen, lapen pine PGR VGR amen pen chenglok, pine Sainik School amen pen chenglok, pine solar kabohaiji amen development akam keklem penji, asai angdeng keklem pen chenglok, lahai aphan rat aphan pachubai alam aputhak nelitum vaidat barsa pen rat aphan keponji aphansi pini dak abangke chingvai chingsai. Kali Karbi Anglong along 16 a constituency tame Mondol Committee reshuffle ji, major reshuffle ji, lapen Mondol Committee reshuffle detdet pulote local committee tame nelitum reshuffle ji, lasonsi party kapangtangji aphan. Ta reshuffle pule mane aphan kekoiji kali, mane aphan kebatji pu kali, seta kadokave aphan pon rapetsi team Korkanthi hisap pensi klem rapetji aphan, team Karbi Anglong keklem pon rapetji aphansi nelitum tokon. Chapo bo. Karbi Anglong Dentaghat pen Mizoram Hanse report, North East Karbi Live.